Życzę nam wszystkim, żeby udało nam się bezpiecznie ukończyć pracę. Nasz Chrystus będzie jeszcze większy niż ten w Rio de Janeiro. Zaśpiewajmy. Zostaniesz moją żoną? Masz twarz. A przecież Chrystus daje ci drugą szansę, jak drugie życie. Jesteś dla Niego ważny. Ale musisz mi obiecać, że będziesz chodził do komunii, że będziesz się modlił, że nie będziesz słuchał metalu. Bo nie wiadomo, czy nie przez to stało się to, co się stało. Co pan poczuł, że nie po raz pierwszy zobaczył pan swoją nową twarz? Jacek jest zaręczony z pani córką. A co by było, jakby się dzieci takie urodziły? Z taką twarzą. To nie jest moje dziecko. Tutaj trzeba egzorcyzmów, żeby wygnać tamtego. No do egzorcysty to jest kolejka na rok. Przecież kochasz go. Nie wiem.